Kum sang tona gao thulhun kiti hi, Kuki chate hi, ichung thu, ikhenkho hi, BC langa, kum 3900 langa, Jacob in, atuteni, Manasseh le Ephraim phatthei ana boh a hi, Kuki chate ichung thu va hung kipan ahin. Jacob in Manasseh phatthei aboh hi khonung tile nampi vai khat lhing ding ding ahung len ding ati gao thutep pa hi. Kum 3900 sunga hi suhmil dalhah chate hiuva. Tua hi phat len phat a Pakai Pathen in ahin geldoh ahi. Hia hi tunia inam khenkho chu hiti ahi e. Kum 3900 sung suhmil a um dalha um teho khenkho ding akigel tai tin Pathen te ho akihouvin. Tunia hi Kuki chate kum sot tah iman thah nung tai, eiho phat ding hi, Pakai Pathen ahin godoh uva, eiho phat, eiho khenkho dinga hi, ahin go eiho phat ding hung lhung ahitai ti chu, Pathen in eihoupi ding kum 3900 sunga suhmil a um te khenkho ding, gelkhohna akinei tai ti chu. Hiche chu athu chung kisutoh ahin, athu kisih le sao ding ahin, hiche lai hi tua hi, ka la chu kasem tua, ka kai kasemsah ahin, akai kasemsah ahin tua hi ama in. Naote ho toh, ama lamkaina ahin sahpi diu ahin, chulai ngai tau hite. Kum 3900 sunga suhmil a umte khankho ding, gelkhohna akinei tai tin Pakai in ahin phongdoh tai. Hibang chun Kuki nam mite suhmil le dalha chate ho, gelkhohna akinei tai tin Pakai in ahin phongdoh tai. Pakai in hitin asei e, na bulputna ho kalham tai, na gal teu jong kasubei tai tin